الله أكبر، الله أكبر. Жакъа Дагъистаналъул гӀалимзабаца маслихӀаталде аращинаб бакӀалда мисалалъе хӀалтӀизавулев чи вуго Лъахъа ХӀамзат Афанди, къуддиса сирругьу. КӀиго васги дурцги чӀвазе чӀван лъабго жаназа цебе лъураб мехалъ, тӀоцебе жаназа цебе лъураб момент, тӀаде балагь бачӀараб момент, гьес ГӀурадаса ХӀамид абун цӀар бугев жиндир лъикӀав кӀудияв мурид, цояв рукъалъе хӀужраялъеги вачун гьесда абун буго: «ХӀамид, мун Аллагьас цеве щвараб къоялъ дир нугӀ вуго, дун гьагъа дир кӀиявго васги дурцги чӀварав чиясдаса Аллагьасе гӀоло тӀаса лъугьана». ТӀоцебе. Нижехъ бицуна бакълъухъа чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби маслихӀаталъ унел рукӀанила Лъахъе, доб кӀудияб лъугьа-бахъин бугелъул лъабго чи чӀвай маслихӀаталъ кӀалъазе. Дов ХӀамзал МухӀаммадилан кӀудияв гӀалимчи вукӀун нижехъ, дос абулев вукӀун вуго: «Ва бабайле, нужеда ХӀамзатил кӀодолъи бихьарабищ? ХӀамзатил кутак бихьарабищ?» абулеб букӀана гьес. Щиб гьабулеб букӀара гьес? Цеве-цеве лъугьун маслихӀаталъе живго хӀалтӀулев вукӀана. ГӀуриса кӀудиясухъе щун вуго гьев, ХӀамзат устар, ХӀусейн МухӀаммад Афандияс абун буго, къуддиса сирругьу: «ХӀамзат, Кашпиялъун асхӀаб рожулев ваккунха, гьая цо, Аллагьасе гӀоло дида цевеги лъугьая цо дол чагӀи чӀварав чиясдаса тӀаса». Лъугьайин абун буго ХӀамзатица. Гьелеха, вац, гьанже бегьанаха абун буго гӀуриса кӀудияс. Щай дол тӀаса лъугьунел ругел? Щай доз доб жо гьабулеб бугеб? Дозда лъан тӀоцебесеб иргаялда: «خيره وشره من الله تعالى», лъикӀабги квешабги кӀиябго Аллагьасдасан букӀин лъан. КӀиабизе дозда доб балагь тӀаде биччаялъе гӀайибиялъун живго вихьун. Дов чи щай чӀвазе тӀамурав? Цинги Аллагьас, дов херав чи, додин гӀайибиявлъун живго вихьун. Жиндир мунагь чуризениги, даража цӀикӀкӀинениги, хӀалбихьизениги, доб цӀадабе бегьун багӀаризабун, лъадалъе бегьун цӀорозабун махх лъадарулел гӀадин, нилъ лъадаризе тӀамулел жал руго нилъеда тӀаде балагьал Аллагьасул. Иманалъул хӀалбихьизе риччалел жал руго гьел балагьал. Дарманги къотӀун, къоги бухӀун, гьабизе жоги лъугӀараб мехалъ, гьа, дица Аллагьасде тӀамун толеб бугеб жо, гьеб жо сабру гуро, гьеб жо Аллагьасде тӀамун те гуро. الصبر عند الصدمة الأولى. Сабру букӀуна первый удар тӀаде бачӀараб бакӀалда, гьагъаб бакӀалда гьабизе кколеб жо букӀуна сабру. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.